Ini udah lama banget emang saya ini kagak makan-makan ikan gabus. Di rumah saya mah langka banget ikan gabus. Kecuali harus ke Keranggan. Iya, ribet nyarinya. Kita mau nyogro dulu, mau nyogro. Apaan ini? Busileng dia. Aku sampai bengong-bengong, gede. Yang ini. Tuh. Udah kalahin dulu mainnya ntar habis makan. Jangan sampai siang kita lagi nih ya. Siang jangan ada juga nih ya. Nyogro, nyogro, nyogro. Nih, menu bukan deh. Iya. Kurang nggak? Udah cukup. Kurang nambah, tenang, nasi masih banyak. Ya. Oh. Wah, ulah. Menu langka ini. Menu langka. Makanan manusia purba. Iya itu makanya. Oh, iya. Nyogro, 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 nyogro. Nyogro, nyogro, ayo kita nyogro. Wah, ini nih dia biasanya mandi yang habis dikerut itu nasinya. Nyok. Ya, ya. Ya, habislah nasi orang. Nasi orang rencananya itu buat sampai besok. Saya makan banyak. Solihnya rada gede. Ada. Dari ganteng, makan, makan. Ayo dong, makan dong. Tidak, dia naruh di mana ini cecek? Saya mau nyogro sambal tuh. Oh, wah, gila. Ini tuh udah ada lalapannya, udah ada janggalnya. Nah ini nih, wah, gila. Ayo kita makannya dah. Mau kita pulang-pulang ngulek ya. Nih sayur asem ini tuh. Wah, gila. Kita nyogro. Ayo kita nyogro. Ayo kita nyogro, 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 nyogro. Itu ya. Sambal nih, sambalnya iya, nih. Ya kira-kira medok banget sambalnya. Buat ini pasti nikmat banget ini ya. Wah, gila. Saya nyogro dulu ya. Perut udah ancul-anculan ini saya. Emang sengaja saya dari rumah kagak mau ngisi perut dulu. Nyantai, Bang. Banyak. Tapi mah tenang gitu. Itu baru cecek doang sama yang gabus kering. Belum jeko ini, jeko belum diambil. Saya mau nguyup dulu ya. Tuh. Iya. Saya mau nguyup dulu.